Við erum að segja höllu.fagur. Halla var stúlka inn í Skagafirði og hún var frá Grasafirði með öðru fólki og varð rosalega syfjuð eftir svolta stund og ákvað að leggja sig og baða inn á stúlkunum að vekja sig. Vaknaði hann svo og þá var líða þoka og Halla sá ekki fólkið og hún byrjaði að labba og ætlaði að finna fólkið en þá mætti hún útilegumanni sem sagðist þá sé fólkið og spurði hvort hann ætti ekki fylgjum til þeirra. Og Halla svaraði því játandi og labbaði með honum og eftir langa stund þá sagði hann að þau myndu komast hraðar ef hún myndi koma á hestbak með honum og Halla fór á bak hjá honum og hleypti hann á hestinum svo hratt og að Halla fannst að vera að það var eitthvað skrítið að hvað var langt í fólksins og svo fór hún bara svo kom hún í dal af bæni og var hún þá komin til Ódaðarfjörðs og Signa var kona sem sagði henni að hún væri gömul vinnukona og sagði henni hvernig hún gæti sloppið. Næsta kvöld vaknaði hann og þá hjálpaði gamla konan henni að sleppa. Og þegar hún var að labba og ætlaði að fara heim, þá kom maður sem hét Björn. Hann skildi henni eftir og með því að bjarga henni. Seinna fór hún til prestsins og fékk vinnu þar. Kom þá Björn og sagði henni að hann skuldaði henni. Og hann vildi fá að giftast henni og hún játaði vegna þess að hún var svo hrædd við hann. Og sen eftir það eignuðist tvö börn og